Nevbet ve kâğıt süyreklenüvi olmadan endi ekimge evden çıqmayıp, internet kol-merkezi ya da registraturada yazılmağa mümkün. Paytahtnıñ Podol rayonında endi yarım yıl devamında tibbiy müessiselerniñ böyle elektron sisteması çalışa. Sistema yardımınen hasta adamnıñ elektron tibbiy varaqasını alıp barmaq, ekimlerniñ cedvelini nezaret etmek ve vesiqalarnen elektron şekilde çalışmağa mümkün. Programma da birlemci tibbiy yardımnı qaplap ala. Şu cümleden ambulatoriya, aliye ekimleri, terapevt, bala ekimlerini. Bunıñ ile ekilemci yardımğa da tarqatıla, ihtisası tar olğan mütehassıslarnı, ameliyathane ve diagnostik araştırmalarnı. Обравши конкретный час. Hasta adam oña kelişken vaqıtnı saylap kele. Andan onı ekim endi bekley. Nasıl bir hastanıñ kelmesini bile. Onıñ ambulator varaqasını evelden baqa bile. Hasta adam da saytta öz ekimni adres boyunca tapa bile. Öz rayonınıñ ekimni ihtisası ve soyadı boyunca tapa bile. Tanış olmaq ve aliye ekimni saylamaq. Bundan da ğayrı hastanıñ öz kabineti bar. Anda bütün öz ziyaretleriniñ tarihını baqa bile. Bunıñ ile bütün tibbiy tarihını. Yılnıñ soñuna qadar bu programmanı Kiyev boyunca işletecek olamız.